kwv tij. Tuaj mus lais lais ces pab liab no, tam no los noj txiv tam no saib, los ntxim tas tas li. Noj txiv los ntxim tshaj plaws. Koj tias tsis zoo noj, tuaj tsom ib chim lawm. Pab liab no yog kuv noj pob khawv los. Kuv muaj nas noj. Kuv muaj nas noj. Kuv muaj nas noj. Pom. Koj nas noj kuv zoo los tsis pom. Kab tiav puas muaj ib tug? Lom zem tas tas lawm, ntoo mas los xwb lawm. Txoj txiv no mas ib pliag mas ntshe kawg tas xwb lauj, yom no mas. Lom zem tiag tiag. No ces los tuaj los lawm ua si ces peb tuaj kwv ntoo. Peb tuaj kwv ntoo no ces peb los ncaj tsob niag txiv toj leeb no ces cov phooj ywg txhua leej txhua tus ho los noj tsob txiv no, lom zem tshaj na. No peb sawv daws noj cov phooj ywg. No peb noj txiv toj leeb na. Puag pem laj na, peb tshaj plaws. Kaj ntawd peb tuaj noj ib hnub mas tas os tsob txiv koj na. Ces tshuav kaj ntawd ib hnub thiab peb tuaj ib kaj ntawd ib hnub thiab ntshe tsob txiv no tas lawm kwv tij, ntshe yuav txog lwm xyoo mam tau noj li. Ib co nej los saib peb lub zos cov kwv tij phooj ywg neej tsa tuaj noj txiv ntawm no ces los txaus li no xwb ne. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus.